Ez o ez. Roca ki ez hema çinî bîya dest pêkerd raywantîya mi. Ez zaf raharan ra vêrta. Mi zaf cay û kesî dî. Eno raharêko zaf çetin bi. Mi çiqa ezîyet dî, ez endêk bîya nizdî. Mi ça ra zanayne ti ha zereyê mi de, ti ha ver çimanê mi de. Mi ça ra zanayne? Ma raywanê yew raharî yê. Ti gêrayne mi, ez gêrayne to. Ma wirdî zî gêrayne xo. Ti verê çimanê mi di, ti heme cayan di bî, la mi to nêdî. Ez vecîyaya tebeqa hewtin. Ti cayê mi di roniştey bî, ez herinda to di vindertey bîya. Mi va ez kam a? To va ti leteyêkê min ê. Mi va ti kam ê? To va ez raştîya to ya.